Inggih para pangrengga sareng sami, nénten warna titiang, nénten wuwus titiang manguing pamargin Ida Sang Brahmana Luwih. Reweh sampun maring Jawi. Kancit sané mangkin sampun napak, sampun wénten tiba ring jagat Jawi. Ring punapi Désa Muncang. Pamekas punika punapi Désa Muncar sané kaparanin antuk Ida Sang Brahmana. Mandeg lampah Brahmana Keling. Risampuné rauh ring punapi Désa Muncar, irika raris mandeg lampah minakadi pamargin Ida Brahmana Keling. Malinggih ring sor tarusan tiki. Irika raris wénten tarusan tiki sané ngrembun pisan, irika raris Ida malinggih ring sor taruné. Langun ngaton selad bangsul. Risada kala Ida wénten ring sor taru, dados klangon Ida, ritatkala nyingak selat Bali, nyingak jagat Bali sané sampun katilarin. Ledang kayun ngaton segara. Wiakti dahat prama ledang Ida ritatkala manggihin toyan segara sané ngricik ening kawéntenannyané. Tan kacingak ajiné prapti. Risada kala Ida nantamin kaledang kayun kancit tan kacingak kawéntenan pangrauh ajin Idané. Baseka langun nyingak gunung ring Bali Dwipa. Duaning kadaut manah Galah Ida, kayun Ida, nyingak kawéntenan segara, nyingak kawéntenan parwatané ring Bali, sané dahat ngulangunin, dahat ngegaukin. I Déwa Ratu Agung, risada kala Ida macecingak ka samping Idané malinggih. Samping malinggih. Dados kadi rumasa katanggama kawéntenan Ida, duaning kancet wénten Ajin Ida malinggih ring sampingan Idané. Dang Hyang Kayu. Manis namun. Pinaka Ajin Idané tan wénten tios, Ida maparab Dang Hyang Kayu Manis. Brahmana keling. Matur bakti. Risampuné uning Ida Brahmana Keling, ring samping Ida wénten rauh malinggih Ajin Ida, pranamya raris Ida ngaturang sembah pangubakti. Prana Raris Ida Brahmana Keling matur ring Ajin Idané, inggih pidaging nawegang titiang Aji, dados tan pasamandana pangrauh Ajiné mriki ngamaranin minakadi déwék titiang. Wénten sané pacang mawuwuh. Yan dados titiang uning Aji, menawi wénten bebuah pacang wecanayang katiba ring déwék titiang. Durus Aji. Jua nikayang. Inggih sané mangkin durus, durus Aji ngetelang pawecana, mangda digelis sida uning tur antar titiang maparidabdab. Titiang nyadia nem miragi. Titiang kadi okan aji sayaga pacang nyanggra, natak nampa nyuun minakadi baos ajiné. Duh Sang Guru. Ledang mangkin. Mirdartayang Inggih durus, durus gelisang sabehang paon jana aji, mangda sida antar antuk titiang nguningin.